Hola, ¿cómo están? Hey everybody, how you doing? Les voy a mostrar que me abrieron el paquete en la aduana, los paquetes. I'm going to show you that customs opened my package and they put both of them, but they put again the seals. Pusieron los sellos también. Esta es una compra de Lireka. Las dos compras de Lireka. No lo puedo abrir. I cannot open them. En este video va a ser corto. Les voy a mostrar los que vinieron. Y en otro video, después voy a hacer un video de A1 de cada mazo, porque también los quiero emparejar, quiero encontrar pareja. So I'm trying to open this, and I'm going to show. This video is going to be short, just to show the decks that I bought, and then I'm going to. Here you have a 10% discount on your first purchase. Acá tiene un porcentaje del 10% de descuento en la primera compra. So I'm going to do this just showing the decks that I bought. And then I cut myself. And then I'm going to do separate videos showing each of the decks and trying to find them a pair to each of them. Happy mail, happy mail. Ay, correo feliz. Cecilia está feliz. Y Cecilia va a cortar este video y va a hacer otros más largos con cada uno de los mazos. So Cecilia is going to end this video and do one by one. Yes, check it out later. Bye bye. Ciao.